Juju bekkunore. Ecche 20 tarik belle madan amar Central MCSU torobottun ekkan public-o sidu press statement de jar regarding je Ugudosuri South-ot je nuo ekkan construction-or institution, seno related. Te bego pollem more mui ekko introduce gurim. Mor nang Nibir Chakma, mui ekko Central MCSU-r General Secretary agong. Te amar ecche tomaidu ei video maddhome ejana karonan olode ami very recently complaint peye regarding je new secondary school Ugudosuri South-ot tulor under Samagra Shiksha, sittun local NGO-tun ama idu bar bar request ecche amar, hi nang hoide, building je construction soler ejo song senore ami inspect guribar loi. Te se karone ami gelle helle 19 tarigot amar MCSU torobottun tinjon member jeyon, amar Vice President, Senior Vice President Biswajoy Chakma aro Milon te aro Dipankar Chakma miline tara inspect gocchon doi. Te amar se inspection-ot bohut, hi nang hoide, dukher, dugo hobor hoi para tomaidu, hoyekkani jinis reveal oye amar. Bego pollem olode je nuo building jen ki institution harakkai no eje amar Lawngtlai district, amar ei especially CADC elakat. Te amount oyo amar sunile ekka amok obar age, 1 crore ugure project ibe. Hintu ami je after inspection ami je result ani pelong ba ekko hottoman sorilor ejo song progress jedokkani or olo sini up to the mark noi, totally satisfactory noi. Karon olode bana building an jinguri estimate ot bana oye, ami RTI gurinei reply an peye, estimate to detail puro DPR boye peye. Te seno doge doge ekkayo no uder. Ekkayo bolte ere around 20% moto uder, hintu 80% no uder. Bego poilen olode amar je rodok iyegan, quantity gan, tarar je estimate, jemen for example, pochchunot 20 mm use guribatte elak. Hintu se jagat amar helle hobor pelong de hi maximum 16 mm use gotton. Te se thonatto amar steel reinforcement o homer, building structure o bolan je toman, hi nang hoide, estimate o ekko engineer e baneye, se jogor no or. Tar mane amar automatically durability gano homer, bana se reinforcement o through di. Se loge loge amar je product, materials use gotton tara, se quality check gocchon de hille, begot na kolle silun check gocchon ama team o torobottun. Bana se loge aro VCP elak, VCP member, te aro sidu local NGO elak, YCA ba MCSU mahila torobottun elak. Te ami pelonge olode senot hi silun nahi ek ole ene matte dangor dangor, dui olode bana madi loi mix silun. E sigun use gottone, te ami mone hocche de hono sagi sagi gotton ni, goda area bo jodokkani elo, sagoni togeyon, hono hitte no pan. Te tarattun use gurinei, office-or gurinei hobor pelonge, tara asakke bade use gotton, public-e yo hodon de. Senotte building an jinukkuri tulor, se dol nei material use gotton hinette, substandard material use gotton hinette, ekko ei video bo maddhome ami tomare amar je live ei se recording video agon, amar building hi nang hoide condition an hinguri uder, sini ami tomaidu share guribong. Te senot tumi debade ole hi, amar team member sine jokkon beam pocchun ogododon, ekka ekka bana iye hi nang hoide angude sadon de, ekka humbuk humbuk ogode ejede. Hono building ot sinikkuri ogodi no eje, dole jade judi proportional gurile ham. Te bana sen do ekkan den problem. Dui olode aro hi nana ekkan problem age, aro next bor issue gan olode hi de, pocchun as per estimate agede 30-cho poch tulona. Hintu sokke 30-cho tara 20 boro no tulon poch. Tar mane building construction an totally compromise otte. Tenga un do tara hadon doi, hadon doi, dui olode amar safety issue gan ejette. Amar posabagun, satrogun, jigun next generation ebak. So, sigune tara hoito lega sige jora nejan nejan ole building an bangiyo puribo. Hette hole Ek olode ekko building an wear and tear ektal oi jeye, jat hoyek din oyede ejote wear and tear jara oi ekko post uno angudi pare obol. Te dui olode, hi nang hoide slab an ekko dik dige, slab dik dige, te aro hi nang hoide beam or line line guri slab an goda patte. Tar mane ami sen hi hobor pette je school an as per je 1 crore plus project elo, exact amount 1.4 crore, aro plus agon hoyekkani. Se 1 crore plus project inikke guri dol nei guri udona, tara motamuti tara 30 lakh horoj no gotton. Crore-o hoda, hi nang hoide, hai hai jana hoda bad. Tara puro 30 lakh horoj no guribak sannye guri tullon building an. Hai, te amar posabagunor problem an hi obo? Jokkon nahi tara hi nang hoide lega pora sige jebak, dole joranile building an bangiyo puribar chance age, risk age. Uguredi talabot, toledi jigun lega sigibak, uguredi talabot judi ekka ekku berele dole bangibar chance thaibo de. Sannye dol nei oye project an, tulonogan ikko. Senotte amar concern je hi nang hoide local MDC agon, plus NGO agon, plus nana ekkan hi nang hoide amar CADC-r dangor dangor intellectual aro hi nang hoide political leaders agon. Toma idu diya jor gurinei hojoli ama siyen, Central MCSU torobottun. Hono tumiyo inikki je ongoing dol nei project soler, senot tumiyo hono intervene guri parani. Ami ama Central MCSU torobottun ami project director idu iben memorandum submit dibongoi, no objection certificate ami honodin no dibong, ette iben safety issue de. Bego first-e ole tengagun je construction an soler, sen do tarar tengauno financially ijebe, budget ijebe hom solle soler. Dui olode safety concern an agede amar posabagunor, tarar do ole mane tarar life ani risk otte bode jokkon se school-ot jebak. Ekka ekku bujol bele ba joranileo risk agede amar se class gorana bahut risky ekko. Senotte amar Central MCSU torobottun local NGO, MDC ba local leader ago, toma idu diya jur gurinei hojoli, tumi ei project an complete no ode, submit no otte tumi jadi madi intervene goro, dui patte construction bondo guri do. Ama torobottun amiyo jadi madi ecche hille ami project director idu memorandum submit dibong ei hamani bondo obatte, te tarar hi nang hoide ekko team padedak inspection otte. Te idu local hoito amar Samagrattun, idu Samagra office age amar local. Toma iduyo official sunore amar Central MCSU torobottun hojoli, tumiyo patte jadi madi inspect gorogoi. Ette iben ole life threatening structure create or, sen amar somajotte thik noi, amar satraunotte. Senotte amar Central MCSU torobottun bana ugunore noi, ama public-unore hojoli. Tumiyo ekka seyogoi, bere seyogoi, school-an henjan soler, henjan no soler. Tumi mone hole viral guri do video gun. Je ajkal ole social media jug, bekkunore tumi leader-unore tag guri guri video gun share goro. Jene nahi ei Bojong Construction jen soler, sen ekke dangor manjo idu. Jibe nahi concern authority head age, te ek pocchon degok, henjan soler guri. Te lagede oktot, iniki project noyo ejok, ama idu noyo tullok. Se dol nei dol nei project. Hette bana dol nei hoda bad, substandard tullo na tullo, puro amar jinghani sej obar chance agede iniki guri. Bangile structure an bangile sej amar posabar life puro life threatening, iniki construction tulona dol nei. Te tomar judi aro judi proof lagede oi, amar Central MCSU torobottun magi pariba. Ami ei video bo maddhome ami phone number share guribong ba amar president number tomar thele tare share guriba, sorry, contact guri pariba, ba mo number bo, phone number bo olode 8731875495. Ibe ole mo phone number bo. Arak pola hoi dongor, 8731875495. Ei phone number bot tumi contact guri pariba. Mone hole tomar judi proof lagede oi, ami tomare share guri paribong. Ette ei construction an jadi madi bondo ole dol obode. Ami ama Central MCSU torobottun sen demand totally. Ei project-ko bondo odo ekkotte. Jedokkon song aro dole guri ri guri no tulon. Tatte aro bego sejendi amar concern NGO, local NGO, hi nang hoide MDC ago, se loge general public-unore hojoli, tumi ekka jadi madi iyen intervene goro. Te aro ekkan message bekkuno idu. Iben do ami bana je Ugdosuri South-ot new secondary school jen construction soler, seno belai hotte. Se loge loge nanan school construction ba public infrastructure tulo orobol jagai jagai, nanan jagai, ama CADC bidire. Te tomar judi senikki project data solle ongoing project-ot tumi judi satisfactory no pode oi hamani, ba hi nang hoide particular school-ani bepare hom, itte ama satro un involve, ami ole satror representative ama organization ole, senotte bej gurine school ba educational institution related hom, judi senikki substandard quality guri judi tulo oide oi, te ami do Central MCSU bo honotte direct hobor no per hi soler hi no soler. Senotte tumi judi senikki amare information share guri parede oi, je dol nei guri ham solede bola, video ba hi nang hoide information tumi ama idu ekka guri parjar guri parede oi, te ama Central MCSU torobottun always ready agi senikkir malfunction, mane hi nang hoide malpractice jini continue gotton, sini ami sob somoi sini stop guribatte ami ready agi. Te tomare hojoli, tomar judi senikki suspect thai de oi, dol nei guri educational institution tuldon guri hobor pele honotte, amare ekka doye guri share goccho, jene ami intervene guri pare para. Patturu turu bekkuno idu. Obo?